Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu i Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na noda vakaleleka. Vakaraitaka na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama me ra na kakua ni vakauta tiko na itukutuku lasu o ira na lewe ni to ni veisaqa ena vanua era tiko kina. Cavuta na vosa oya o Bainimarama ena gauna ni veisoliyaka tiko kina na nodra bonisi na itaukei ni paini ka laki yacova e 1.5 na milioni na dola mai Lautoka. E kaya o Bainimarama ni sega ni dua na tiki ni qele vakaitaukei e vakayalia na matanitu veiliutaki tiko ena gauna oqo. Sa tubu tiko ga na iwiliwili ni nodra vakacakacakataki na gone, ka levu na gone era talai tiko me ra laki mai vei ira na nodra itubutubu me ra laki cakacaka, ka me ra rawa ilavo mai ena loma ni vuvale. Tukuna o Mereseini Vuniwaqa, na minisita ni marama kei na gone, ni ratou sa raica tiko na levu ni gone era sa volivolitaki tiko ka ra volitaka tiko na kakana ni oti na vuli, eso tale ga era sa volivolitaki tiko ena gauna ni vuli. Tukuna na vunilewa ni Save the Children Fiji, Iris Low McKenzie, ni cala vakalawa na nodra vakacakacakataki na gone ka dodonu me ra na vuli tiko. E kuria ni ra sega wale ga ni vakacakacakataki na gone e Viti, me vaka ni sa yaco tale tiko ga ena veiyasai vuravura. E vakacegui ena matabose ni Fijian Competition and Consumer Commission e dua na nona tamata cakacaka, ni oti na nona laurai ni solia tiko e vuqa na itukutuku lasutaki. Vakaraitaka na vunilewa Joel Abraham ni vuqa na ripote e tauri rawa me baleta na tamata cakacaka oqo, ka mani vakayacori na kena veivaqaqai. O ni sa vakasalataki na lewe ni vanua mo ni na laki ripote yani kei na matabose kevaka o ni kila ni cala na veika era vakaraitaka tiko na tamata cakacaka. Kei na qito, na timi kana qaqa ena sotasota ni HFC Bank Ratu Jose Voreqe Bainimarama Shield vei rau na timi e rua, na Vosa kei Rewa, ena sotava na timi ka taukena tiko ena gauna oqo na bilo levu, na Farebrother. Rau na sota na timi e rua ena 3 na kaloko ena yakavi ni mataka ena rara na Lawaqa Park e Sigatoka, ka rawa ni o na rogoca na kena kaburaki ena siteseni na Radio Fiji One. Mai cava i keri na noda vakaleleka, na kena ikuri e rawa ni o na qai sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Murulevu, dou aleki na siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Buka Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.